inkuru y'injira rya Gato Rwasa mu nzego ni inkuru yatangaje abatari bake kuko nkuko mubizi Rwasa Gato yamye avuga asubiramo kandi yemeza yuko amatora yagenze nabi cyane, yuko amatora adakwije ivyangombwa, yuko ari amatora arimo amahinyu, busuma n'ibindi n'ibindi. Nta muntu n'umwe rero baba abamenyesha makuru barabakurikira vya politiki aba analyste nta numwe yigeze yiyumvira ko Rwasa yoshobora guhindura akaja mu nzego kuko nabuca yinjiramo yari kwavuga yuko yaguma avuga vya bindi nyene hama rero iyo nkuru yabaye inkuru itangaje cyane yinjiye vyaheze vyabaye mbere yabaye n'icegera ca mbere c'umukuru n'amashinga amateka. Ubu rero ikibazo aho gihagaze mbega uko kwinjira muri izo nzego bizomufasha iki mu rugamba yarimo ko ataca azobuza mu vyerekeye amatora gutora amategeko mu vyerekeye ibikorwa vyo mu n'amashinga amateka ahubwo kubona mbere n'abo muri CNDD-FDD bamuhana amaje akamutora je mbona bisa n'agashinyaguro ni nkuko mbwa ati icara hajya wewe nta na kimwe ashobora kubuza wewe rakagira ati aragiye azofa gukoma induru azoyikoma n'ubu yayikoma mugana cyo bizohindura mugara je ku bwanje nibaza nti yararushe kandi abaje bari kumwe yaravuze imwe no kuganira yaduhaye avuze ati yarafise pression nyinshi bari bamuremereye kuko ego burese n'ivya politike ega no kubaho none iyo shaka kamara y'indi myaka 5 nta kazi irega ubuzima buragoye kandi ivyo bibanza bamwe mu kirundi gati buzirenda bwiriye barabifata ngira yaragize ati reka nanje ninjiremo arabinye nabaho nabo bantu biwe umugabo rero ikibazo ni cyakindi bizohindura iki mbega uko kwinjira kwiwe ntibizoca babanywanyi bagira bati umuntu twaguye inyuma umuntu twagize ibini twahora tubona yuko ari we mu opposa ahari muri kino gihugu ivyo rero ni ibintu bigoye kumva mugabo muri politiki banyine byose birashoboka ariko rero Rwasa Gato ingingo yafashe ngira ashaka kumukiza kuko azoca aronka Ahmad ashaka gukurikirana immunity aronka ubwo buryo bwo kubaho aronke abamurerura aronke abamukingira ubuzima ngira ashobore kuduga ubona abanywanyi biwe ivyo uburyo zoba burose ariko rero ntibazo bamubona nk'umuhemu